Aytmaten, taysetmatin, mreḥba yes-wen. Mkul tikkelt deg ara d-nemyiger ar nnuba-agi-ni, d lferḥ ameqqran. D lferḥ ameqqran, xaṭerc nettwali amek agellid Sidi Ṛebbi i d aɣ-d-ifka tudert. Tikkelt iɛeddan, nehder-d f Ibṛahim. Nehder-d amek i t-iwala Ṛebbi d aḥeqqi, amek i t-iḥseb Sidi Ṛebbi d aḥeqqi. Nenna-d belli mačči nekkni i t-id-innan, d awal Ṛebbi i t-id-innan, belli lḥeqq i d as-d-ifka Sidi Ṛebbi i Sidna Abṛaham, mačči s lefɛayel, mačči s ṭṭhara, lameɛna s liman. Ass-agi-ni, ad nẓer daɣen d acu i d liman, d acu i d tisegra, les conséquences n liman, d acu i d lfayda yellan win yumnen. Akken i d-nehder tikkelt iɛeddan, belli bunadem ur izmir ara ad iqerreb ɣer Ṛebbi, ur ikeččem ara lǧennet n Ṛebbi, neɣ tigellit n Ṛebbi s lexdayem-ines, xaṭerc yuklal kra, lameɛna d tikci n Ṛebbi. Yenna-d daɣen ugellid Sidi Ṛebbi deg wawal-is, merra denben, merra, ulac ula yiwen ur ittqellib abrid n Ṛebbi. Ɣef wayagi-ni, ad nwali ass-agi-ni d acu i d lfayda nesɛa s nekkni, s wid yumnen s Sidna Ɛisa. Ad d-nɣer deg wawal n Ṛebbi. Ad nali abrid, awal n Ṛebbi, u ad nṭil d acu i d aɣ-d-inna. Lehna n wid yumnen s Lmasiḥ. Tura imi nuɣal d iḥeqqiyen s liman, ters-d lehna gar-aɣ d Ṛebbi s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yis daɣen i nufa abrid s liman ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ideg nella tura. Lferḥ-nneɣ d asirem nesɛa belli ad nettekki di lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ula di lmeḥnat nettili di lferḥ, axaṭer neẓra lmeḥna tettawi-d ṣṣber. Ṣṣber iseǧhed deg ujerreb. Lǧehd deg ujerreb ittawi-d asirem. Asirem-agi ulac deg-s lexdeɛ, axaṭer leḥmala n Sidi Ṛebbi teẓẓa deg wulawen-nneɣ s Ṛṛuḥ Iqedsen i ɣ-d-yettunefken. Asmi akken i ɣ-iɣleb ddnub, ur s-nezmir ara. Lmasiḥ yemmut ɣef ddemma n imednuben di lweqt ilaqen. Iwɛer i umdan ad iqbel ad immet ɣef ddemma n uḥeqqi. Ahat ad yili win ara iqeblen ad immet ɣef ddemma n umdan yelhan? Ma d Lmasiḥ, netta yemmut fell-aɣ, makken nella d imednuben. S wakka i ɣ-d-ibeggen Sidi Ṛebbi leḥmala-ines. Imi nuɣal tura d iḥeqqiyen ɣer Sidi Ṛebbi s idammen n Lmasiḥ yuzzlen fell-aɣ, yis daɣen ara nettusellek seg wurrif n Sidi Ṛebbi. Asmi akken nella d iɛdawen-is, yefka-d mmi-s i wakken s lmut-is ad ɣ-isemṣalaḥ yid-s. Tura imi nemṣalaḥ d Sidi Ṛebbi, ad nettusellek daɣen s tudert n mmi-s. Mačči d ayagi kan, lameɛna tura lferḥ-nneɣ atan di Sidi Ṛebbi, s Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ɣ-isemṣalaḥen yid-s. Adem akked Lmasiḥ. S wakka ihi, ddnub ikcem-d ɣer ddunit s yiwen wemdan. Amdan-agi, Adem. Ddnub-agi yiwi-d lmut. Lmut tḥuza akk imdanen, axaṭer imdanen merra denben. Uqbel ad d-yefk Sidi Ṛebbi ccariɛa n Musa, ddnub yella yakan di ddunit. Meɛna imdanen ur ttuḥasben ara s ccariɛa imi ur ɛad i d-tusi. Ɣas akka, si zzman n Adem armi d zzman n Sidna Musa, lmut teḥkem ula ɣef yimdanen ur nɛuṣa ara Sidi Ṛebbi, am akken i t-iɛuṣa Adem. Netta yellan d lemtel i win ara d-yasen. Ur nezmir ara ad nmettel ddnub n Adem ɣer lemzeyya d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Adem iɛuṣa Sidi Ṛebbi yiwet n tikkelt, yiwi-d lmut i yimdanen merra. Acḥal ihi meqqret akteṛ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i d-yettunefken i yimdanen s Ɛisa Lmasiḥ. Ṛṛeḥma-agi n Sidi Ṛebbi mačči am ddnub n yiwen n umdan, axaṭer yiwen n ddnub yiwi-d lḥisab d lɛiqab. Ma d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tettekkes lḥisab d lɛiqab ɣef waṭas n ddnubat. Ma yella lmut teḥkem ɣef yimdanen merra s ddnub n yiwen umdan, ihi wid umi i d-tettunefk ṛṛeḥma d lḥeqq, ad ḥekmen yerna ad idiren s Ɛisa Lmasiḥ. S wakka, ddnub n yiwen umdan yesseɣli-d lɛiqab ɣef yimdanen merra. Akken daɣen lḥeqq i yexdem yiwen umdan yewwi-d leslak i yessidiren imdanen merra. Ihi, am akken aɛaṣi n yiwen umdan yerra aṭas n yimdanen d imednuben, akken daɣen ṭṭaɛa n yiwen umdan terra aṭas n yimdanen d iḥeqqiyen. Ccariɛa tger-d iman-is i wakken ad d-tbeggen acḥal meqqer ddnub. Lameɛna anda yekter ddnub, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi meqqret akter. S wakka ddnub yeḥkem s lmut, ma d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi teḥkem s lḥeqq. Tettawi ɣer tudert n dayem s Ɛisa Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Dagini, ay aytmaten, taysetmatin, leḥbab i d-iṭalayen ar lbarnamej-agi-nneɣ, yessken-aɣ-d Ṛebbi lxilaf yellan gar Adem d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Adem yella netta d Sara, samḥ-iyi, netta d Ḥewwa, llan zedɣen deg lǧennet n Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yenna-yasen belli ur ilaq ara ad teččem deg lfakya n ttejra-yagi-nni, lfakya n tmusni n lxir akked ccer. Ɛṣan awal n Ṛebbi, ččan deg lfakya-nni. Wagi ad t-id-naf di tazwara deg tektubt yettwaqedsen, la Bible. Deg uɛṣa i ɛṣan Sidi Ṛebbi, yusa-d ufqiɛ n Ṛebbi fell-asen, yessufeɣ-iten-id deg lǧennet. Deg usufeɣ i ten-id-issufeɣ deg lǧennet, yewwi-d ddnub d yid-s. Ddnub, lmeɛna-ines, zeglen lmeqsud n Ṛebbi. Lmut, lmeɛna-ines, d tudert mebla Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi-nni, merra akken ma llan bunadem, d argaz d tameṭṭut, meẓẓi meqqer, asmi ara d-ilal bunadem, yettawi-d ddnub deg idammen-is. Ddnub yettḥasab-it Ṛebbi s lmut. Iwakken ad yettwakkes ddnub, neɣ tazmert n ddnub tettfaka ay weqt i tfuk tudert n bnadem, yeɛni yemmut. Meɛna yessken-aɣ-d Ṛebbi deg wawal-is, deg wayen i d-neɣra akka, belli yefka-yaɣ-d Ṛebbi lǧehd i wakken-nni ad namen. Nekni numen s ugellid Sidna Ɛisa, tumneḍ s ugellid Sidna Ɛisa, tumneḍ belli yemmut f lǧal-am, f lǧal-aw, f ddemma-m, f ddemma-nneɣ merra, f ddemma n tarwa n Adem. Ɣef wayagi-nni, yefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi lǧehd i wakken ad nili d tarwa-s. Yella daɣen wayen nnayeḍnin. Asmi Adem d Ḥewwa ɛṣan awal n Ṛebbi, qqlen d iɛdawen n Ṛebbi. Tuɣal ulac lehna gar Sidi Ṛebbi d bnadem. Ɣas bunadem yeɛṣa Ṛebbi, Ṛebbi iḥemmel-it aṭas. Lameɛna bunadem yebɛed ɣef Ṛebbi. F lebɛada i yebɛed ɣef Ṛebbi, yusa-d ṭṭlam gar-asen. Yekkes Sidi Ṛebbi, yekkes-aɣ ṭṭlam-nni. Sidi Ṛebbi, s liman deg mmi-s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yefka-yaɣ-d lehna, akken i d-yenna deg wawal-is. Tura, ulac lḥisab fell-aneɣ, ulac lɛiqab fell-aneɣ, xaṭerc numen Sidi Ṛebbi, numen Sidna Ɛisa. Yefka-yaɣ-d lǧehd u yerra-yaɣ-d d iḥeqqiyen. Ɣef dayenni, ikkes Sidi Ṛebbi lhemm n ddnub fell-aneɣ, yekkes-it fell-aneɣ s liman Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D ayen i d-yenna deg wawal-is. Yenna-yaɣ-t-id dagini. Tura, imi numen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nefka-yaɣ-d Ṛebbi lehna, azul, ssalam d Sidi Ṛebbi. Tesɛiḍ? Yefka-yam-d Sidi Ṛebbi, yefka-yam-d Sidi Ṛebbi lehna-yagini. Tettɛiceḍ lehna-yagini? Tebɣiḍ lehna-yagini i wakken ad tessnernay deg wul-im, deg wul-ik? Ṭṭef, ṭṭef deg Sidna Ɛisa. Xaṭerc d netta s yis i ɣ-ikkes Ṛebbi ddnubat-nneɣ. Merra lanbiya, merra ṛṛusul akken ɛeddan, imceggɛen n Ṛebbi, deg Adem alamma d win ara d-ilalen ass-agi-ni, denben i merra, ɛṣan awal n Ṛebbi, ffɣen i wawal n Ṛebbi, ḥaca Sidna Ɛisa. Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli d mmi-s. Awal Ṛebbi yeqqel-d d bnadem, akken ad t-neɣra deg wawal-is. D mmi-s n Sidi Ṛebbi, mačči deg lǧeǧǧa, mačči s idammen. Meɛna akken i t-id-nenna deg nnubat iɛeddan, d mmi-s n Sidi Ṛebbi, xaṭerc akken iweɛɛed-it-id Ṛebbi, xaṭerc akken i t-id-iweɛɛed Ṛebbi deg tektabin iɛeddan, deg lanbiya d ṛṛusul. Fayagi, a gma, a weltma, mɛadi mmi-s n tmurt, kečč i d-ittḥessisen, i d-ittwalin, i yeṭṭalayen ar lbernameǧ-agi-nneɣ, Ṛebbi yebɣa ad k-id-ikkes deg ṭṭlam. Ṛebbi yebɣa ad kem-id-ikkes deg ṭṭlam. Yebɣa ad ay-d-yefk, ad am-d-yefk lehna. Xaṭerc lehna d Ṛebbi. Taɛdawt yellan gar Ṛebbi d bnadem tettwakkes s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tettwakkes mačči s tcerɛit, mačči s lefɛayel, lameɛna s liman. Ma yella tumneḍ s ugellid Sidna Ɛisa, Ṛebbi ad ay-d-yefk lehna-yagi-ni akken i tt-id-iweɛɛed. Nenna-d ddurt iɛeddan, deg nnuba iɛeddan, nenna-d belli Sidna Abṛaham iḥseb-it Ṛebbi d aḥeqqi, xaṭerc yumen. Iḥseb-it Ṛebbi d aḥeqqi, xaṭerc yeḍfer akken i as-d-iweɛɛed Ṛebbi. Yefka-yas-d lehna. Sagi daɣen, yers-d deg wawal n Ṛebbi. Imi numen s Sidna Ɛisa, s liman-nneɣ, iḥseb-aɣ Ṛebbi d iḥeqqiyen. Sidna Ibṛahim iḥseb-it Ṛebbi d aḥeqqi. Sidna Dawed iḥseb-it Ṛebbi d aḥeqqi, ɣas ma yella deg tcerɛit, lameɛna s liman. Yeẓra u yumen belli tarda n ddnub, tarda u tukksa deg ṭṭlam, Sidna Ɛisa i d aɣ-tt-id-ittaken. Ma yella tebɣiḍ a gma, a weltma, wigi d imeslayen, mačči d nekkini i ten-id-innan, imeslayen-agi llan deg wawal n Ṛebbi. Win ittnadin Ṛebbi, Ṛebbi ad s-d-issken abrid. S lmut, seg wayen yexdem Adem d Ḥewwa, ikcem-d lmut ar ddunit. Meɛna s tudert n Sidna Ɛisa, s lmut-ines, yefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi tudert tameqqrant. A gma, a weltma, ay ameddakel, a win i d-iṭṭalayen, a tin i d-iṭṭalayen, Ṛebbi yebɣa ad k-ibarek. Ṛebbi yebɣa ad k-id-ikkes deg ṭṭlam. Ṛebbi yebɣa ad ak-d-ifk lehna-ines. Lehna Ṛebbi, win i tt-iẓran, win i tt-ijerrben deg wul-is, yeẓra d acu i d lqima-ines. Lehna Ṛebbi mačči d ayen i yezmer bunadem ad d-yaɣ. Ɣas ma yella neɣli, ɣas ma yella tfuk tezmert-nneɣ, Sidi Ṛebbi iseǧhid-aɣ s liman. Ay agellid, barek deg wid i d-iṭṭalayen. Barek ay agellid deg waytmaten d taysetmatin. Ay agellid, ssimɣer isem-ik. Ǧɛel awal-ik ad yeǧhid deg wulawen-nneɣ. Ɣef yisem n Sidna Ɛisa, tagini d taẓallit i d imeslayen i s-nqerreb i Ṛebbi i wakken ad ibarek deg-wen. Tettwabarkem ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.